Baa beko, Da? Den kini kan pulang kampuang namo, Da. Namo iduik di rantau. Ha, nak ampia 24 taun iduik di rantau. Tak jaleh ciek juo. Den nak batanyo-tanyo, Da, nak maota-ota. A nan sabananyo fungsi dari ketua kan tu, Da? Ketua kan, niniak mamak, cadiak pandai. Ha, itu, Da. Alim ulama. Lah barapo lamo rantau? Sabanta, 24 taun. Ampia. Itu sacaro lahia marantau tu, Dek. Tapi nan sanak marantau sajak Adam di kampuang lah marantau, ka dunia ko marantau. Nah, marantau tu bak model surek Al-Fatihah tu, Mas. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arati sacaro bahaso awaknyo, bahaso Indonesianyo kan segala puji bagi Allah Tuhan seluruh alam. Iya. Yang dimakasuik siko ko alam nan ma, gitu. Dek matoari tabik pagi tu dari timur, bukan matoari tabanam malam, sanjo di apo, di sabalah barat. Nah, itu. Itu alam. Itu nan nampak, ya, nak? Itu nan tampak sekali lagi. Alam nan dimakasuik itu memang alam sadoalah itu, mulai dari alam roh. Itu kito lah berpindah marantau kito ka dalam paruik ande. 9 bulan 10 hari, sampai bulan ditiupkan nyawa di dalam paruik ande tu. Iyo. Dia tu lahia, tapacu ka bumi, tu marantau. Jadi, alam roh, alam rahim, alam dunia, dia tu bako salasai ko, apo ko ZN? Alun lai. Kan urang sinan banyak. Beliau telah sampai pada peristirahatan terakhirnya menghadap Tuhannya. Itu alun sampai kaji namo tu. Bainggo tu. Itu bainggo. Itu masih alam barzah itu. Di alam barzah tu arangkanlah di sinan tu pekerjaan di dunia. Sudah tu berbangkit dah. Ah, baru alam akhirat. Nah, di siko lah endingnyo ko di alam akhirat ko. Nyo ka kida jalan ka pai, kini ka nyo ka suok. Nah, itu kan secara kehidupan itu, manuruik Uda. Uda basa kan. Ndak, ko den nak batanyo secara di dunia. Ah, ko nan ateh dunia ini kan. Nah, marantau. Urang marantau kan nak kurang mangarati jo adaik. Nah, jo kurenah kan baitu kan. Kurenah taratik kan baitu jo dah. Ya. Jadi contohnyo, jadi niniak mamak tu baa fungsinyo, kan nak batanyo-tanyo juo dah. Jadi ketua kan tu baa, jadi pangulu tu baa, baa sejarahnyo tu dah. Oh, betul. Nah, baitu lah soalnyo. Ya, kalau bak tadi kita lanjut yang cerita marantau, kemudian kita merantau ke dunia. Kok nan umua kok pai dari nagari, yo, maksudnyo itu. Iya. Tapi kito mahadapi nagari ko, apokoh dengan umua sabanyak itu, apo kito dak ngerti dengan adat? Makasih dah. Pertemuan antaro ande awak jo apak awak itu jo adat. Dikungkung oleh adat. Ado aturan adat, ado aturan tertentu. Kecek Quran namonyo itu kan, "Menikahlah kamu," surat Nisa kalau ndak salah. "Menikahlah kamu apabila lah sampai 17 musim umur," artinya 17 tahun. "Apabila kamu ndak sanggup berpuasa." Itu menikah yang sudah di Quran. Iya. Kawin, sia nyuruah? Kawin nyuruah napasu, nyuruah. Iya. Caro kawin sia maaja? Nah, itulah Nabi tadi mangajakan kepada nan batuanyo itu. Sunnah ya? Iya, sunnah Nabi namonyo gitu. Jadi, kato Nabi, caro kawin model iko lah. Baco doa kalau ka babaua jo bini. Macam-macam lah sampai bakulah baranak pulo, bacicik pulo, bahkan pakai bin binti tu kan. Iya. Sudah tu kato adat. Nah, iko nan di siko ni masuknyo carito si Cen ko. Pertanyaan sabananyo jadi siko kan. Di adat baa caronyo? Adat ngatur sinan tu, baso ada pertemuan babilik kaciak dulu. Ditanyo kamanakan, iyo, kaciak anak awak namo lah gadang kamanakan urang, kato bapaknyo jande. Babini lang leyong. Kok tino tu, balaki lah kau lepek. Jadi kato anak tu kamanakan, bako dilaporkan ka mamak. Nah, mamak tu bako nyo kecek lah ka niniak mamak. Ah, bako di sinan timbullah carito bako. Niniak mamak kalau kamari namo mambarikan keterangan pado, kalau lah gadang yuang, beko caronyo wak babini, beko caronyo iduik di rumah urang, beko usaho, sagalo macam aspek tu masuak sinan, ekonominyo, keamanannyo, masuak sinan sadolah. Caro mancari, caro di rumah urang, adat sopan santun, kurenah, sagalo macam. Itu sadolah itu niniak mamak tu yang mangajakan kapado mamak dan dia danga oleh kamanakan daripado calon jadi pado marapulai dan manak daro tadi. Iyo. Jadi fungsinyo tu dah, fungsi masing-masing tu apo? Fungsi tu sabananyo urang tu. Pertanyaan si Cang kini kan nak tahu sabananyo. Iyo. Sadang ilang. Kok basuo sabananyo dak baiko nagari ko dah. Nan batua sadang kito cari kini baru. Nan sabana tu sadang bacari kini baru. Dia dak basuo kabanaran, kok cendekon kali, kok kacau kali ko. Tidak bajalan di rel lah. Dak. Nak kalau Datuak mau bunuhan, sako pusako ni arok. Iko salah. Dia dak basuo sabana. Nah, jadi kito ka dak basuo sabana, tantu kito cari nan batuanyo. Iyo. Basuo nan batua tu tatampuah nan buruak dulu, baru kok basuo nan batua. Bukan sangajo batampuah, tatampuah. Tatampuah nan buruak. Bukan, den tampuah nan buruak tu basangajo. Basangajo. Kok basangajo, alun tantu basuo nan buruak ko dah. Tapi tatampuah nan buruak, ah, sudah sasek dah lah. Buruak pasan. Ah, sinan lah kito ngucap astagfirullahalazim, baru babaliak kito baliak. Kanal Tuhan baliak. Bak tadi, kalau jauah bajalan lamo, tantu banyak nan diliek. Babagai nan diliek. Artinyo banyak pangalaman, sarak jo alam. Lamo iduik, panjang umua, lamo badan marasai. Marasai tu bukan kategori negatif, bahaso awak hino, ndak itu, tapi marasakan. Marasai. Marasai sabananyo. Yo, bahaso Minang tu kadang-kadang kan itu. Nah, urang Minang sendiri kan tu nyo bahaso inyo. Kan itu lah dah. Lah banyak nan mudo ko yang ndak mangarati. Nyo mangaku Minang. Ini tingga kabun. Alun tantu tu kabun punyo lah. Iyo. Kok nak tahu di adat, tentu kito harus pandai babaso Minang. Sinan langkok di sinan tu sastra gamer baso Minangnyo, yaitu pantun jo gurindam, pamio jo kucikak, kato bayang, kato buliah, kato kieh, kato sampai, patatah, patitih. Sadolah itu kan aturan-aturan baso-baso Minang tadi tu, tu untuak maaja awak mulai dari awal sampai bako mati gitu. Kok nak tahu di agamo, tentu pelajari baso Arab. Karano Quran jadi tulis dalam baso Arab. Dak ado baso Inggris, dak ado baso Inyak, baso Indonesia, segala macam. Apo lai kini tambah baso gaul. Jadi kalau memang urang ka jadi mancik, kalau memang iyo mancik misuak, nanti jak kecek tu barikuik. Kalau ka jadi datuak, nanti tu jak kecek tentu iyo nyo. Nyo bismillah kan niniak bapak yang maaja. Ka mano pun awak ka pai marantau nan, kalau memang Quran pun manyuruah di surek Al-Mulk ayat 15, baso bajalan kalian ka dunia ko, ah, kecek Tuhan. Untuk mendapatkan ilmu, pelajarilah dunia ko, ceknyo. Berarti kan Quran sendiri manyuruah marantau. Kok di bawah ketiak ande sajo, idak. Ah, kini kan udah lah duo periode kini. Lah duo periode manjadi ketua kan kini, nah. Ya. Berarti udah manantui tu sado tu. Sakadar mangatahui lai. Iya. Tapi kadang-kadang di bawah dia nak manuang ka diri awak. Ya. Eh, sulik. Haleluya. Ah, babaliak awak tadi liek dah ka carito dek fungsi dah masing-masing tu dah. Contohnyo niniak mamak untuak nagari Lawang kan. Pangulunyo. Ah, kalau udah sendiri lah diketuakannyo. Baa fungsinyo dah. Takuik beko salah mangecek, salah apo kan. Salah persepsi lah, gitu kan. Iya. Fungsi itu tadi tu dari sekian banyak urang tadi, tentu ado itu kan. Artinya apa ya? Kita kembali kepada sebanyak itu manusia kita sebut tadi. Kan si Nabi Muhammad kalau diprogram oleh Tuhan, sejak dari Adam ado saja lah diprogram oleh Tuhan si Nabi Muhammad. Nah, baitu juo awak dari yang paruik ande, lah nyo program di ande apak awak baso untuk jadi iko. Iya. Jadi kalau apak tahu, ande tahu, tentu nyo ajakan ka anak, kurenah jadi datuak ko jak kecek. Dak nah jadi datuak, jadi kamanakan. Tentu awak sebelum awak jadi mamak tu jadi kamanakan urang dulu. Nanti yo. Sebelum jadi ande atau jadi bapak tu jadi anak urang dulu. Sebelum jadi kakak tu baraja jadi adiak urang dulu. Iya. Angku Datuak ko sabananyo dimakan sumpah. Bagus itu sudah. Samo jo namo Budiasman. Gala Datuak Majo Basa. Datuak Majo Basa ko jak bilo lai? Ado Minangkabau, ado adat di Minangkabau ko Majo Basa ko lah ado. Ya. Dan lahia di mano tu? Jadi, ka manyumpahi caro lamo jo caro roh itu tu, makdamnyo tu masuak ka dalam namo dan ko, sinkronnyo, mako batua-batua urang ko jadi datuak. Caronyo tu, tu basumpah. Sadangkan iduik jo anak urang tu basumpah, bajanji. Ijab kabul. Aku nikahkan engkau dengan anak kandungku, pakai binti itu, ya. Ku terima. Ndak buliah sesek-sesek. Iko indak. Memang mujua jo malang ndak bacari. Nyo ndak lo bawa bana. Iyo. Kalau mujua, kalau malangnyo kematian mamak. Mujua, mujua lah mati mamak dapek dah bagala. Kan di siko, Wan. Awak menerima masalah. Kalau lah dapek, ko tu cubo baru dapek paraweh jadi. Sakuduang dapek cincin, ka dipangakan gala ko. Batambah jo dak, ko tu gala dak. Gitu. Barati manjadi niniak mamak ko barek tangguang jaweknyo tu. Sakadar gala se nak bapakai. Sadangkan ciek se manangguang se lah payah, apo lai ko manjawek. Manjawek tak tahu, nangguang tak amuah. Jadi fungsi itu tu, kembali ke fungsi diri tadi, dia tu fungsi jadi itu lah. Jadi, bako lah kadang awak nikah. Awak nikah fungsi awak bako kalau awak jantan tentu jadi laki urang. Tetap jadi anak urang, jadi anak ande jo anak bapak, tetap jadi kamanakan mamak. Lah buah lah fungsi awak, jadi kamanakan urang, yo. Iyo. Jadi laki urang, yo. Iyo. Batambah jadi laki urang gitu lo. Sudah itu bako jadi apak urang lah. Iyo. Sudah itu bako proses itu jadi anjuang, dituokan lah bahaso awak jadi datuak untuk mengembalakan kaum itu. Lah ado datuak tadi jadi niniak mamak lah, yaitu mengembalakan suku, memelihara suku. Kuren lah. Sudah tu lah niniak mamak mako, kok ketua kan, kok ketua daripado niniak mamak sudah lah. Oh, baitu. Menaungi je dulu, ya? Iya. Bahaso keren, ya? Iya, bahaso keren. Kalau bahaso cicak. Bakumpul sakalian bupati seluruh Indonesia ko, mako jadi ketua lah sorang gitu. Iya, iya, iya. Bakumpul sakalian gubernur Indonesia ko, mako jadi itu so. Bakumpul sakalian presiden di dunia ko, mako jadi ketua lah inyo. Iya. Jadi, nan ka jadi ketua garundang, garundang juo. Jadi ketua gajah, gajah juo. Nan ka jadi ketua kambiang, kambiang juo gitu. Dak ka mungkin remo den ketua dalam koloni kambiang. Yo, sasah kambiang tu ko, bamalen ciek sarawa den. Kan bangga kadang-kadang. Itulah nan disabikkan tigo tali sapilin. Baa tigo tali sapilin? Tali tigo sapilin, salah, bukan tigo tali sapilin. Tali tigo sapilin. Yaitu tali adat, itu Angku Datuak nan magang, kemudian tali agamo, itu Tuanku nan magang, labai, pakia, pokaha, malim, maulana, syekh. Sudah itu tali undang atau pemerintah ngatur. Dia babaliak awak ka caro awak lamo baliak, kalau caro Minangkabau. Di Quran sabananyo dak ado kabo ko doh. Kalau dak salah den tasabuik di Quran tu binatang cuma tujuah. Kudo, samuik, bahkan ado labah, nahal itu kan. Sudah itu, laba-laba, serigala. Kok raso ndak ado kabo dak dah. Tapi baa nangkoknyo program di urang ko di siko ko nangkok Minangkabau? Apokoh memang Minangkabau namo nagari ko? Rasonyo ado petunjuk Tuhan, dak ka mungkin itu namonyo. Tapi bagi urang-urang hebat, ada petunjuk sinan tu, makonyo ibaratkan seperti itu. Kalau kita ke bawah, ke Arab, kan ado tanah Mina, terowongan Mina tu kan. Apa artinya? Itu di Arab. Di Minang apa artinya? Bisa jadi banyak versi. Ado Mainang, ado Namanang. Kemudian kabau. Kalau kito kabahu, artinya beban gitu. Bisa kimpai ya? Bisa kimpai. Apo binatang nan bababan? Iyo, kabau. Bisa juo kudo, eh. Bisa juo kudo. Baa kudo Minang, kudo Minang kudo. Kabahu. Itu kan versi awak. Ah, iya. Tapi alun tantu urang bisa narimo lah. Iya. Tapi kita mengarahkan tako kepada nan nyo turun di Tuhan, apakah memang kita dapat petunjuk ketika itu namo ko atau tidak? Kalau ibarat identik dengan itu, Bisa jadi juo, karano di Minangkabau ko memang di daerah Minangkabau ko memang banyak sungai, banyak rawa, banyak rumput-rumput hijau. Bisa jadi juo itu binatang. Tapi kan ado manuruik versi apo, adu antaro kabau Majapahit jo Pagaruyuang, kan ado juo versi model itu lah. Nah, mambuek versi itu kan urang samo bak model awak kini. Ya. Awak mau tahu tak kini menelaah alam, menelaah sejak daripado partamo lahia sampai kini. Sampai tujuannyo urang tu, inyo urang nan ma nan manalaah. Kalau seandainya awak jak sensei, awak iduik, tentu awak buek lo versi awak. Iyo, betul. Urang nan mambuek buku tu adalah urang punyo pikiran. Urang punyo pikiran, urang punyo ilmu tentang itu. Berkarya di situ. Berkaryanya sinan, berekspresinya sinan. Nyo tuangkanlah keadaannya di sinan tu. Mako kato awak hebat. Diakui Habibie hebat. Di bidangnyo hebat. Iyo. Jadi Pak Jorong urang ko paniang Habibie. Ado pikir sinan ndak? Guru tu yo santiang guru. Kato anak murid tu iyo. Justru guru ko bodoh kato den. Di bidang lainnyo. Apo nan baaja, Bu? Matematik. Cik matematik se santiang tu. Iyo. Tapi pun matematik santiang tu pun inyo ndak lah sasuai jo akanyo. Manambahnyo tak, inyo enggan. Mangurangi tu nyo santiang nah. Mangali tu nyo pandai nah. Mambagi tu nyo enggan untuak itu. Ayo, beko ko masalahnyo ko. Apo ko guru ko patuik ditiru dengan carito itu? Tapi kok maaja anak murid mako lai juo. Talambek, talambek bako guru tanpa tanda jasa, talambek bako gajinyo demo lah kan. Tapi tuntutan daripado nenek mamak, ndak ado pernah demo itu. Berdemo pado diri, batanyo laku pado diri, siapa aku? Bak model David McClellan kan menemukan itu tu. Achievement motivasi training, kan. Siapa saya, mau apa saya, apa kelemahan saya, apa kekuatan saya. Urang Minang pun batanyo, batanyo laku pado diri. Siapa awak? Kembali bak tadi, jadi bapak urang berfungsi awak selaku bapak urang, gitu. Kok jadi mamak urang, tentu iyo berfungsi awak selaku mamak urang. Elok-elok, taratik, jago kurenah. Tahu dah katu karajo suruah, nanti tagah. Nah, contoh dah. Fungsi dari kekeluargaan kini dah, apo tu dah? Awak kan ndak kurang jaleh ni, ya. Magang urang. Magang ni amak ko. Oi. Sia kalah? Si anu tu. Apo angkek? Pangulu. Baru catu parangai. Pangulu namo. Oi, Angku Malin. Nak bayang. Ah, Angku Malin baliak buru antah ko. Angku Malin baliak buru. Oi, Angku Manti, si anu salah tu, tu kano, ah, tu yo salah, tatando sakian. Piawai di undang-undang tu. Bak model pakai je Pak Yasa, tapi kito ndak menyentil itulah gitu. Dubalang, mari mantan tanah. Pabanak nampak kaki. Apo dak bautak dubalang ko? Nah, itu gunonyo, artinyo dituokannyo jadi katuakan itu. Kalau dituokan, tentu parangai urang tuo yang dipandapat. Yang tuo ko dak beda jo urang gaek. Kalau gaek tu gaek umua, kok tuo, tuo pangalaman. Sabananyo karajo datuak ko, karajo, iyo karajo datuak, karajo katuakan tadi, karajonyo duo sabananyo. Mangguak cek, manggaliang cek. Karajo mamak ko sanamo lah. Kato urang kan tangguang jawabnyo sarik, indak. Pertanggungjawaban tu cuma masing-masing di hadapan Tuhan Allah nanti di akhirat. Itu iyo, Rek, nah. Eh, itu tu tergantung dari caro ang bertanggung jawab kan. Ndak lah bisa mencari pengacara begitu. Bak kecek surek Yasin ayat 65, caknyo apabilo muncuang dikunci, sadolai dilawan awak. Iyo. Tangannyo dilawan, talingo dilawan, mato dilawan, sadolai dilawan. Tak dapek apo-apo lai. Ndak ado alasan. Tapi kalau sadang ko Datuak Dako, mako baraja nyo, baliak nyo ka surau, nyo ulang mangaji dari alif baliak. Oh, dak, profesor, doktor, insinyur, SH, MH, MPH, MPO, MPM, segala macam kan. Itu jadi katuakan gawang. Nauzubillah, astagfirullah, orang-orang. Dak itu mukasuik gala tu. Gala tu sasuai jo kaadaan awak bawo tadi. Gala ko dari dalam paruik andai bagala juo awak. Itu gala akademik. Kalau memang santiangnyo, bak mode, misalnyo pakar peternakan yo kan. Tapi tingga bako di Perumnas. Karajo apo? Aden dosen. Oh, iko kabau, Pak. Dak tahu den, dak ado batanak kabau di jo. Jawi? Dak ado. Samuik dak ado taranak. Ado di rumah, tapi dak pandai nyo manuah. Padahal nyo pakar peternakan tu kan. Pakar hewan tu. Kalau memang pakar, bapakar aja lah yo tentang itu, tentang ilmu itu. Den pakar peternakan, pakar unggas. Ayam nan banyak kini sekian ratuih ribu tu bari ko. Ko dak di dosen, jadi anggota dewan je. Hei, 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 sikola. Rancak bak Menteri Cen, ko rancak marantau, tantu lah kehidupan ka diadang.